अहंबदा मारू ओइबा पाव कोविड वैक्सीनेशन एक्सप्रेस का मारी लेना ngasi चीफ मिनिस्टर एन बीरेना इम्फाल की खुमान लंपाक इंडोर स्टेडियम दगी गाड़ी मरफू डिस्ट्रिक्ट तरा हमदोई की दमक नमठाख्री लंगथबाल एसी की एमएलए करम श्यामना बीजेपी दा यावरपगा मारी लेना महाकु तरामना ओपगी थौरम अमा ngasi सजिंगदा लैबा महाकी युमदा पांगथोख्री अमदी ngasi ayu angan bada lamlagi manung chenba nungoi awang laikai da laiba BJP gi active worker amagi yumda sakhang daba singna bom ama plan tawram le Miyam na government na piba COVID-19 ki SOP sing ningthi nangak na chatuna chathokpa matamda mask upiba sanitizer sirinaba khutsa sing na toina hambiba amasung foot taruki distance ngak na chatpa haiba chana kanglon sing asitung induna COVID-19 dagi ngak thok minasi loina na chahi tara nipan ki mathakta laiba miyoi singa COVID-19 vaccine soidina kapthok piu kurumzari PONYTV na pizaba nungtil ge Manipuri paw miyeng tabiri basingbu Jennifer Sarmana taram nokchari hauzik paw sandok na pizari Manipur government की कोविड वैक्सीनेशन एक्सप्रेस कमारी लेना ngasi चीफ मिनिस्टर एन बीरेन सिंगना इम्फाल की खुमान लंपाक इंडोर स्टेडियम दगी गाड़ी मरफू मणिपुर की डिस्ट्रिक्ट तरा हमदोई की दमक लमठाख्री मेडिकल स्टाफ सिंग यावबा गाड़ी सिंग अदुना थौबाल कक्चिंग बिष्णुपुर चुराचांदपुर फेरजोल टेंगनौपल चांदेल कांगपोपी नोने तमेंगलोंग जिरीबम कामजोंग अमदी उखरुल की डिस्ट्रिक्ट सिंग दा लैबा खुल सिंग अमदी युमथोंग खुदिंग दा चंगदुना कोविड वैक्सीन कापथोकनी Mamang the Imphal West, Imphal East, Amadi Senapati District ki damak gari nifu lamthaki balaikri. Care India gi CSR program gi makada COVID vaccination express ki damakta gari chamakun amasung medical staff sing amadi masida changba senfam punamak pibirakpada Manipur government ki health department na thagat pafongdokri. COVID ki vaccine kapthokpada kiningai leite amadi COVID lai chittagi ngakthoknaba miyamna athuba matamda vaccine asibu kapthok pinaba hairi. Thoram aduda CMN Birena Jengi district singda laidiba miyamna aki balaitina vaccine asibu kapthok pinaba appeal tawki Prime Minister Narendra Modi gi Senapati district ki DC ga virtual conference ama pangthokhi bada Modi na Jengi mafam singda vaccination gi thabak asi yamna luna khanda bagum tawba maramna Jingda laidiba makok thongba luchingba singna miyamda paw yohanduna vaccine kapthokna ba khanghanki Loinana India da COVID vaccine ka pagi masing crore chama hen kibada laibak atay na ngakna kiba asina Modi asi thawai yawba amasung afaba luchingba ama oibagi khudam ni haina mahakna makhataki Langthabal AC gi MLA Karam Shyamna BJP da yawrapaga mari lainana mahaku taramna opagi thoram ama ngasi sajingda laiba mahaki yumda pangthokri BJP National Spokesperson Sambit Patra BJP Manipur Pradesh की President A Sarda Devi, Chief Minister N Biren, Rajya Sabha की MP Sana Zawalai Semba Amadi, BJP की makok thongba luchingba kayana thoram aduda saruk yakri. Thoram ga mari lainana CMN Biren na haikri, singjang paiduna wasak minakiba Karam Shyamni, mahak masagi principal laiba luchingba amani. Manipur gi luraba tanjada Karam Shyamna laukiba thodang singi matangda paladuna Biren na haiki. MP election hayeng da ngairaba matamda BJP gi damak mahangna chap chana lepki hairi Karam Shyamna BJP changlakpa asida isara fawba kankhatli haina virena fongdokri Ministry reshuffle tawbada Karam Shyam yawraktaba matamda aduki matik nungai khide adubu khudingmak adu mahangna penda ba amata fawdana BJP gi damak kathoktuna thabak tawkhiba adu kawba laite haina virena makhatana fongdokri Naha singna politics ta khongdarakpa asimak awon ba amalak labani haina su CM na fongdok laduna yumthong khuding chatuna scheme sing miyam da fanghaliba ngasigi lengak asigi pandamdi election mamangda Manipur gi population chada marfudi toti gi ising thakpa fanghan bani haiki lamla gi manung chanba nungoi awang lekai da leiba yum amada ngasi ayuk angan bada bom ama sakhang da basingna plan tawramle Thogdok asi ngasi ayuk nongan bada sanasam juge chahi humfutara mangagi nungoi awang lekai da laiba yumda thoki bani sanasam juge gi machanupa sanasam brozena paumi singda haiki imung asiga kanagumba amataga ningai sangrana balaite
Brozena Thodok asi Rasnitiga Mari Lainaram Bayai Hairaduna Mahak Lamlai Assembly Constituency ki Hanagi Minister Katrimayum Biren Gidamak BJP ki active worker Amani Haiki Tongan ba mafam singda election ga Mari Lainaba Hingsa gi Thabak Chathari Lamlai Assembly Constituency da asigumba threat asi ngasi asina ahan bani Kari maram ki damakta Rasniti da thawai yauzaba misak amada aki tuzung fawhan biri bano haiki Pung kun mari gi manung da thodok asi sengdok piu amadi aki akhang pi duna miyam da dak tawbana free and fair election oihanba ngamloi haiki Mamang da su aingonda sigumba information lamata tongan ba loop singboiro kariboiro aingonda information lamata pirakpa aingonda laite phone tawbirakpasu laite karigumba yanadaba amatasu aingonda laigib laite aduga mari lainana aingonda sukchawba pressure ma pirakpasi athuba matamda mari lainaba singna pungkun mari gi manungda singdok pirakadabani masi yamna raintik mari lainaba oigani haina ai sadagi thajaba sumain thamjage Tamenglong district ki Tamai subdivision ki manung chanba Maguinong village da anaba mioi ama khunja singna wana saba stretcher amada haptuna hospital da pukhat kre Manipur ge khungang kaya hojik fawba tangai fadaba facilities sing amata fangdana adumak laibe yauri Maguinong village amasung masiga thangnak ba khungang kaya ama awaba fiwam kaya mayok nari Maguinong haiba khungang asi Tamai gi awang thangbada laibani khungang asi Nagaland gi parent district ka yumlo nai khungang asida yum chawrakna chama yankhai khunda duna lairi khungang asida electricity mobile service health care na chingba amta laite hairi Manipur State Legal Services Authority na sponsor tawduna Manipur University ki Law Department na state level moot court competition ama ngasi university asigi Law Department da pangthokre thoram aduda MU gi Vice Chancellor Dr. Professor Naurem Lokendro Singh OJS Mutum MJS Manipur State Legal Services Authority Amadi Dr. Yumnam Premananda Singh Head of Department Law MU na saruk yakre thoram aduga mari lainana Dr. Naurem Lokendro na haikre MU gi hauzik lairiba Law Department asi Assam gi hek mathangda khwaidagi competent oiba department amani Law tamliba satra singna court matau karamna presentation pigani habadu ngasigi moot court asina piri Ngasigi thoram aduda LMS Law College, Visal Law College, Oinam Law College amadi Law Department of Manipur gi law mahairoi singna saruk yaki. That when I was the Dean School of Social Sciences, I could take the initiative and with some rudimentary infrastructure and the space that was available in this new School of Social Sciences, we had started it in 2018. I'm happy to inform you that the first batch of faculties, Dr. Dilip, Dr. Khazamandi, Dr. Tapaswini, and then Dr. Rasakanta. Paugi manaktana atin babre amatang nominasi. Karigumba dom yumda laiba anaba singi hidakapa dressing tauba blood sample loba rice tube hapa catheterization hapa enema tobinaba experience lairaba nurse amati doctor thibada awaba thengnabirabadi wabiraganu Medlin Home Nursing Care Service Manipurna pungkun mari chukna adom yumda laktuna hidakapa injection piba dressing tauba feeding tube hapa catheter hapa amadi makhal kya ke anaba sing experience lairaba doctor amadi nursing tuna mating pangzari akupa marol gi damak Medlin gi helpline number 9205987988 amukasu 9205987988 ta call tawna tanabiu natraga Google Play Store dagi Medlin app download tawduna booking tawi Break matung taram nokchari makhataba pau pizari Kanglai Park Students Association KSA gi tarataruk suba mapo kumon gi thoramga mari lenena kunai da kathoklaba I haibasida blood donation camp ama hayeng November gi tang tarani thoida Jenims amadi Rims da ayuki pung mapan taba matamdagi hauraga pangthoklagani hairi blood donation camp asibu mapung fahan biu haina KSA na miyam da appeal tawrakli
mamal yamlaba I khuzok amana mamal yamlaba miyoibagi thawai kanba ngami I dan tawba haibasi yamna chawthok chaningai oiba firepni hairaduna KSN masibu awangba thakta ikai khunaba uchari hairi. State Bank of India Pauna Bazar Branch ki Chief Manager Timmy Gangte amasung State Bank of India Staff Association Northeastern Region ki Assistant General Secretary I Maipak ngasi Medical Directorate Face Mask Khudol Tamkri. Face mask haibasi karisu hena mamal yamba tang ba potsak amadi oide adubu miyam ga bank ka laina ba mari adudi mamal yami. Bank staff singsu miyam gi seba le palaitena tawzari bani. SBI bunung CBU amadi staff singbu thazaba thambiu haina I mai pakna thoram aduda fongdokri. Lakadoriba tarani thoi suba Manipur Assembly election asida Kakching Assembly constituency gi Sora Palel Irengban Bizoypur amadi Kakching gi oiba achauba mifam ama ngarang Yengkhom Bihari gi yumda pangthokri. Mifam aduda Indian National Congress INC gi intending candidate Yengkhom Nilasandra gi oiba Steering Committee ama Sam Kray loinana committee asigi makhada Advisory and Monitoring Committee, Finance Committee, Meeting Arrangement Committee amadi Publicity and Propaganda Committee haiba subcommittee singsu Sam Kray. Mifam asta Block Congress Committee Kakching BCCK gi President KSIS Ibohal, Polling Booth 37/34 gi President MB Abdul Halim amadi Yengkhom Bihari na Presidium member sing oina saruk yakri. Kakching District ki CPI ki Secretary Oiramba MD Saidur Rahman, BCCK ki Secretary L Brozen, Kakching Mahila Congress ki President Pisak Sumifam aduda saruk yaki. INC ki intending candidate social worker Yengkhom Nilasandra na high crane madudi. Sora Irengban Palel amasung Bizoypur dagi ichil inaw sing lakpiduna mifam ama pangthokpaga loinana committee sem kiba asi haningai leitena thagachari. Ticket ki wafam su atuba mathamda laukthokpa yana laire. Atai candidate singna vote mamangda adu tawgani ada tawgani hairaga tawdana tokhiba adugumna tawzaroi. Aigidi matam dugi prajagi aningba apamba yenglaga thabak tawzagani isagi oiba agenda laizaroi haiki. Akhona election si tawnan ngai vote khom matamda mayamdi aidi adu tawgani adu saramgani ada saramgani haibasi aidi ngasi bangoi da haijade. Tasengna lamdam dugi Swaragi oina Swaragi, Palengi na Palengi, Lady Mayam Sigi, Praja Singigi agenda do, Adudai walk to Jagan having a season hijari. I Isagi agenda di, Prajagi agenda, Isagi agenda, was again. Churachandpur District ki Tuibong Subdivision ki Manung Chana Laiba, Ti Zauzang Kungi Akoy Beda Laiba, Lam Ekar Tara Manga Hen Beda Taramba, Popi Pambi Sing Combined Force Nangarang Yantatuna Manghan Kre. Mafam adugi akoy bada aina yadaba mawongda pak sana popi pambi thare haibagi akaknaba paw fangbadagi SDPO Churachandpur Bizoy Kumarna Luchingba Executive Magistrate yawba Combined Force amana lamba taiseng upper stream da ngarang ayuk junction duna lam ekar tara manga hen bada tharamba popi pambi sing adu yanthatuna manghan kibani yanthat kiba popi pambi sing aduna mahai yalakpada chawrangna popi kg chamayangkhai rom puthokani hairi Masiga Mari Lenana Hanglap Police Station na su motor case ama lokhat kre hairi. Ngasing Imphal da fongba pauche singi maru iba pau khara yengminasi. Sangai Express mi humpumari positive oiki nifumanga fagatki anina siki. Palelda GTV 2.0 pangthokre. Organic ki hidakna faugi wahik ngakthokpa ngamle. Moirang Assembly constituency da thambal campaign hodokre. Poknafam Congress nafana Haizer Basu MLA kaya BJP da changlak naba same sari RK Imo Lenga ki order lairabasu school college sing class hoba ngamdri Union Cabinet na MP Local Area Development Fund amuk hanna piba yakre Sakhang daba sing na nongmay kapsil lambada sinmi ama sire Huyen lampaw Government na pony sing kannaba lupa karor kaya thadagrabasu Marging Polo Complex ti lamhang oiri MLA ani BJP da jangsin khiba kanamatana complaint tawraktri Khemchan Speaker na action logadabani loken non local sinmi ama nongmaina kaptuna hadlamle highway tangkhai thinglaga pangthokpa thoramda RK Imo okre naharol gi thodang BJP na Congress Mukt Bharat haina lauraga BJP Mukt Bharat oina lakle Congress MP Rajatna haikat laikat tamduna ikai khumnaba utkre COVID na suspend tawkhiba MPLADS makha chathaba yakre Manipur nungsiba
lamdam asigi isu ningthina khangba mihut assembly da thagatpa mathau tai RK Ranjan Hauzik aroi beda maru iba pau mohana pizari COVID vaccination express kamari lainana ngasi Chief Minister N Birena Imphal gi Kuman Lampak Indoor Stadium dagi gari marfu district tarahumdoi gi damak lamthakre Langthabal ACG MLA Karam Shyamna BJP da yaropaga mari lainana mahaku taramna opagi choram ama ngasi sajing da laiba mahaki yumda pangchokre Amadi ngasi ayuk angan bada lamlagi manung chanba nunggoi awang laikai da laiba BJP gi active worker amagi yumda sakhang daba singna bom ama plan tauramle Ngasigi oinadi PONYTV na pizaba nung tilgi Manipuri pau miyeng tabiri basingbu amukana kurumzari.